Pille seiklused, 3. peatükk, murumaailm. Pille lendas pehmelt läbi õhu ja maandus lõpuks peenele rohuliblele. Ta vettus natuke nagu pall ja jäi siis paigale. Kõik oli nii roheline, nii elus ja nii lärmakas. Mis see küll oli, kostis mahe ja madal hääl. Kas see tuli taevast, pobises keegi üllatunult. Äkki keegi kukkus, piiksatas 3. hääl. Pille vaatas ringi ja nägi enda ümber 3 loomakest. Üht toredat tigu, üht rohekat konna ja üht häbelikku kuduudisimulikku hiirt. Tere, hüüdis Pille rõõmsalt. Mina olen Pille, kes teie olete? Mina olen Toomas Tigu, venitas Tigu aeglaselt. Mina olen Kaspar Konn, krooksatas Konn ja muheles. Ja mina olen Hanna Hiir, piiksus hiir, pugedes ühe lehe taha peitu. Tere tulemast meie murumaailma, ütles Toomas. Siin juhtub alati midagi põnevat ja uued sõbrad on alati oodatud. Me nii ootasime sind ja sinu sõpru. Vihma pole ammu tulnud ja kõik on nii kuivaks muutunud. Nüüd, kui kõik on märg, saan ma minna toitu otsima. Ka Kaspar rõõmustas. Nii tore, et sa tulid. Mul juba nahk kuivas. Ma olen kahepaikne ja mu nahk peab olema niiske, et saaksin ka naha kaudu hingata. Pille vaatas ringi ja nägi, kuidas rohulibled tilkusid veest. Mõned putukaid jõid rõõmsalt veepiiskadest, teised nautisid, kuidas vihm nende kehasid niisutas. Kas mina tõesti aitan teid, küsis Pille hämmastunult. Muidugi aitad, hüüdsid nad kõik. Kui sajab vihma, ärkab maa ellu, ütles Toomas. Siis pistavad seened pea maa seest välja ja mina saan süüa terve kõhutäie. Ja meile konnadele meeldib pärast vihma laulda, siis on kõik niiske ja mõnus. Ta tõmbas suu õhku täis ja krooksatas valjult. Kraaks, kraaks, Pille itsitas. See kõlab tõesti nagu laul. Jaa, kas pole mitte kaunis laul, ütles Hanna. Vihm on nii tore, ma saan nüüd teha porikooke. Vaata, mul on juba esimene valmis. Ta hoidis kõppade vahel väikest mudapalli. Pille sulges silmad ja kuulas. Konn krooksus, Tigu nosis seent ja hiir toimetas rõõmsalt oma porikookidega ringi. Vaikselt sadas veel vihma. See kõik kõlas nagu üks suur looduse kontsert. Kas sa jääd meile kauemaks? Küsis Hanna lootusrikkalt. Ei saa, ütles Pille veidi kurvalt. Minu seiklus alles algab. Ma pean edasi rändama. Siis head teed, väike piisk, hüüdsid sõbrad. Tule meile jälle külla, kui järgmine kord sajab. Pille lebises alla mööda rohuliblet ja vajus aegamisi sügavamale. Maa sisse. Seal ootas teda uus salapärane maailm, millest ta veel midagi ei teadnud.